Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya lihat hari ini ibu ini auranya luar biasa ini, penuh dengan aura positif. Sudah makan semua ibu-ibu? Alhamdulillah sudah, Pak. Alhamdulillah. Jadi hari ini ibu-ibu kita akan membahas materi dari modul terakhir yaitu modul kelima tentang kesejahteraan sosial. Jadi di modul ini membahas penuh tentang penyandang disabilitas dan kemudian lansia. Di modul yang keempat itu kita sempat membahas tentang anak-anak yang istimewa. Jadi kalau ini sekarang ini khususkan untuk penyandang disabilitas yang lebih dewasa. Jadi sebelum kita mulai, saya mau review dulu kemarin. Kira-kira sudah dicoba dipraktekkan di rumah ibu-ibu ini materi yang sempat kita sampaikan kemarin. Sudah, Pak. Bagaimana hasilnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah, berarti ada istilahnya kita belajar terus ibu ya. Pokoknya jangan takut untuk coba diulang-ulang terus, dipraktekkan terus biar nanti kita bisa lihat sendiri manfaat dari apa yang sudah kita pelajari. Jadi terus tidak usah perlu malu-malu, pokoknya kita coba saja dulu, sama-sama kita belajar. Iya, Pak. Kemarin juga sempat ada tugas yang kita berikan, ada dikerjakan, sudah ibu? Sudah, Pak. Bagaimana hasilnya? Masih kurang. Masih kurang. Tidak apa-apa, nanti kita perbaiki sama-sama lagi. Nanti kita jalankan sama-sama. Jadi langsung saja hari ini kita masuk ke materi yang pertama di modul kesejahteraan sosial sesi yang ke-13, yaitu pelayanan bagi penyandang disabilitas berat. Jadi seperti yang kita ketahui di PKH itu kita itu untuk kategori disabilitasnya itu masuk kategori yang disabilitas berat, yang mana apa itu penyandang disabilitas? Setiap orang yang mengalami keterbatasan fisik, intelektual, mental dan atau sensorik dalam jangka waktu lama yang dalam berinteraksi dengan lingkungan dapat mengalami hambatan dan kesulitan untuk berpartisipasi secara penuh dan efektif dengan warga negara lainnya berdasarkan kesamaan hak Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2016. Jadi penyandang disabilitas itu adalah orang-orang yang memiliki keterbatasan sehingga mereka tidak bisa beraktivitas dengan sebagaimana orang-orang pada umum lainnya. Tapi mereka ini mempunyai hak-hak yang dijamin oleh undang-undang dan dijamin oleh negara. Hak-hak penyandang disabilitas yaitu berhak untuk hidup bebas dari cercaan, mendapat perlindungan, mendapat bantuan hukum, bersekolah, bekerja, hidup sehat, beribadah, berolahraga, bebas dari kekerasan dan eksploitasi, tidak dikucilkan, diperlakukan sama dengan sebagaimana orang lainnya. Jadi jangan sampai kita berpikir bahwa ketika kita memiliki anak atau mungkin keluarga yang memiliki keterbatasan atau memiliki keistimewaan, kemudian kita tidak mau dia untuk bersekolah padahal mungkin dia masih mampu untuk bisa bersekolah. Terus kemudian kita tidak mendukung dia punya kelebihan-kelebihan yang ada pada dirinya, padahal yang seperti kita ketahui bersama sekarang ini sudah ada namanya olimpiade untuk anak-anak istimewa atau orang-orang yang berketerbatasan. Jadi itu namanya paralimpik kalau saya nggak salah. Oke, kita lanjut lagi. Jadi jenis-jenis disabilitas ini ada beberapa ibu. Yang pertama itu disabilitas fisik. Nah ini biasa kadang yang kalau kita lihat mungkin tangannya bekas kecelakaan atau kakinya. Nah itu. Kemudian ada disabilitas rungu wicara, yang artinya ini tidak mendengar. Disabilitas mental atau hiperaktif, ini istilahnya ada gangguan dengan mentalnya. Disabilitas netra, nah ini berarti terkadang tidak bisa melihat dengan baik, atau buta total, buta permanen. Disabilitas intelektual, nah ini yang memiliki gangguan atas gangguan pikiran. Sedangkan untuk penyandang disabilitas
penyandang disabilitas itu yang kedisabilitasannya itu sudah tidak dapat direhabilitasi, tidak dapat melakukan aktivitas kehidupannya sehari-hari, dan atau sepanjang hidupnya tergantung pada bantuan orang lain dan tidak mampu menghidupi diri sendiri. Nah, kategori disabilitas berat ini yang masuk dalam kategori PKH. Jadi kalau di PKH itu ada yang ada yang cuma sekedar tangannya mungkin terputus tapi dia masih sehat secara jasmani dan rohani, itu tidak masuk kategori yang dilayani oleh bantuan PKH. Jadi yang masuk ke bantuan PKH ini yang betul-betul tidak bisa mengurusnya sendiri. Jadi untuk mengurus diri sendiri dia butuh orang lain. Bahkan untuk makan dia harus disuapi, mungkin untuk buang air itu harus dibantu dan lain-lain. Kita masuk lagi pelayanan terhadap penyandang disabilitas berat untuk di lingkungan keluarga. Jadi di lingkungan keluarga penyandang disabilitas ini wajib mendapatkan dukungan dari keluarga yang tersebut. Di antaranya itu memberi makanan 4 sehat dan 5 sempurna. Jadi walaupun mereka penyandang disabilitas tetap harus mendapatkan porsi makanan sesuai dengan apa yang kita makan, tetap harus sehat. Memandikannya sehari 2 kali atau melatih membersihkan diri mandi, sikat gigi. Jadi kita harus menjaga juga kebersihan tubuhnya, kebersihan dirinya, biar maksudnya penyandang disabilitas ini lebih sehat. Kemudian mengganti pakaiannya sehari 2 kali, mengganti alas tidur, memberikan rasa kasih sayang dan perhatian. Nah, ini yang perlu, jangan sampai justru kita merasa mereka ini adalah beban, tapi anggaplah mereka ini adalah anugerah dan karunia untuk kita beramal. Memberikan rasa aman dan nyaman, mengajak berbicara, mengajarkan tentang nilai-nilai yang baik dan tidak baik. Jadi penyandang disabilitas ini bukan berarti tidak belajar. Jadi mereka tetap kita edukasi sebagaimana manusia normal lainnya. Kemudian membuatkan akte kelahiran, membawa ke puskesmas terdekat untuk diperiksa kesehatannya, memberikan obat sesuai kebutuhan patok obat, memberikan kesempatan untuk bermain, memberikan terapi, melatih menggerakkan anggota tubuh, menjaga dari kekerasan, eksploitasi, menjaga nilai-nilai spiritual. Jadi inilah daftar di antara lain yang pelayanan terhadap penyandang disabilitas berat. Terus kita masuk ke perawat di dalam rumah. Penataan ruang itu harus menyisakan atau memberikan ruang gerak dan sirkulasi yang cukup bagi penyandang disabilitas. Jadi sehingga mereka ketika mau melakukan sesuatu atau mau difasilitasi tidak terbatas dengan antara ruang dan gerakannya. Perabot dalam rumah, lemari pakaian, lemari buku, rak piring, rak sepatu harus dapat diakses penyandang disabilitas. Peletakan dan penataan barang-barang jangan dipindah-pindah, apabila akan dipindahkan harus diinformasikan kepada penyandang disabilitas. Nah, ini penting untuk mohon maaf untuk saudara-saudara kita yang mungkin keterbatasan penglihatan. Nah, sehingga mereka kadang menghafal tempat-tempat tertentu untuk mengakses. Jadi ketika kita merubah atau memindahkan harus kita informasikan, kita sampaikan agar tidak kebingungan nanti. Kemudian perlengkapan peralatan yang diperlukan penyandang disabilitas dalam melakukan kegiatan sehari-hari seperti tombol, stop, kontak, dan pencahayaan harus dipasang dekat tempat tidur penyandang disabilitas untuk mempermudah penyandang disabilitas menggunakannya. Tombol dan stop kontak dipasang pada tempat yang posisi dan tingginya sesuai dengan mudah dijangkau penyandang disabilitas. Adanya kecukupan ventilasi di dalam rumah. Sedangkan untuk pelayanan disabilitas berat di masyarakat, diantaranya yaitu memudahkan
memudahkan penyandang disabilitas dalam membuat akte kelahiran, KTP, dan BPJS Kesehatan. Jadi karena keterbatasannya mereka ini, maka seringkali kita lihat di tempat-tempat tertentu ada fasilitas khusus untuk penyandang disabilitas, yang mana mereka diberikan akses lebih dahulu terkadang untuk mengakses layanan-layanan di pemerintahan seperti pembuatan akte kelahiran, KTP, dan pembuatan BPJS Kesehatan. Memberikan informasi terkait dengan akte kelahiran ataupun KTP dari pihak RT RW kelurahan. Memberi kemudahan penyandang disabilitas berat untuk menggunakan sarana prasarana umum di masyarakat, misalnya masjid, musola, gereja, yang tentunya ada jalur khusus yang dapat dilalui oleh difabel. Parkir tempat umum khusus difabel, pintu mudah dibuka, ditutup dan dilalui oleh difabel, pembuatan rem toilet khusus untuk difabel. Jadi kalau di kota-kota besar itu, bapak-bapak, ibu-ibu, untuk fasilitas layanan umum itu biasa kadang ada fasilitas khusus yang disediakan untuk penyandang disabilitas. Kemudian memberi kesempatan bagi penyandang disabilitas untuk mengikuti kegiatan kemasyarakatan di lingkungan, misalnya kayak pentas seni, arisan, karang taruna, dan lain-lain. Memberikan informasi jika terdapat keluarga dan penyandang disabilitas yang memerlukan informasi rujukan dinas sosial, lembaga masyarakat, dan puskesmas. Itu beberapa pelayanan disabilitas berat di kelompok masyarakat. Yang ingin saya sampaikan itu pesan-pesan kunci dari materi kali ini terkait penyandang disabilitas, yaitu yang pertama, penyandang disabilitas itu merupakan bentuk keragaman manusia. Jadi mereka ini memang tidak sama dengan manusia sama normalnya kayak kita, tapi mereka memiliki hak-hak yang sama seperti kita, dan mereka ini memang diistimewakan. Kedua, penyandang disabilitas itu juga warga negara yang harus dipenuhi hak-haknya. Seperti yang saya bilang tadi, mereka itu tetap harus ibaratnya sebagaimana orang normal, tetap memiliki hak yang sama. Yang ketiga, penyandang disabilitas itu tidak boleh didiskriminasi. Ini yang paling penting, karena jangan sampai kita memandang sebelah mata terhadap orang-orang yang memiliki keterbatasan atau yang dibilang istimewa ini. Baik, lanjut kita masuk ke yang berikutnya, yaitu jadi di program keluarga harapan itu untuk jadi sekarang kita masuk lagi ke materi lanjutan, yaitu tentang saya ulang lagi. Jadi di program harapan itu untuk kategori komponen kesejahteraan sosial itu ada dua. Yang pertama yaitu yang tadi penyandang disabilitas berat, kemudian yang kedua adalah lanjut usia, di mana sebelumnya komponen ini tidak masuk menjadi peserta PKH di tahun-tahun sebelumnya, tapi kebijakan baru akhirnya untuk membantu mengurangi beban keluarga sehingga mereka dimasukkan. Karena jangan sampai ketika ada keluarga yang memiliki kategori lansia dan disabilitas, kemudian bantuan untuk anak sekolahnya itu terganggu ketika mereka memiliki kategori lansia ini atau disabilitas. Jadi pengertian lanjut usia menurut Organisasi Kesehatan Dunia yaitu batasan terhadap lanjut usia dalam 4 golongan, diantaranya usia pertengahan 45 sampai 59 tahun, lanjut usia 60 sampai 74 tahun, lanjut usia 75 sampai 90 tahun, lansia sangat tua itu di atas 90 tahun. Menurut Undang-Undang Nomor 13 Tahun 98, Ketentuan Umum Pasal 1, yaitu dalam ayat 2 dinyatakan lanjut usia adalah seorang yang telah mencapai usia di atas 60 tahun. Catatan lansia yang mendapat bantuan PKH itu usia 70 tahun ke atas.
Ayat ketiga, lanjut usia potensial adalah usia yang masih mampu melakukan pekerjaan dan atau kegiatan yang dapat menghasilkan barang ataupun jasa. Yang ayat keempat, lanjut usia tidak potensial adalah lanjut usia yang tidak berdaya mencari nafkah sehingga hidupnya bergantung pada bantuan orang lain. Jadi seperti ketentuan dalam Undang-Undang Nomor 13 ini tahun 98 di pasal 1 itu untuk peserta PKH itu dibatasi yaitu usia 70 tahun ke atas. Kemudian lanjut usia ini bukan berarti mereka ini ada yang rata-rata yang sudah tidak bisa berbuat apa-apa, tapi banyak juga lanjut usia yang memang memiliki potensi, mereka memiliki keahlian bahkan keterampilan, sehingga mereka masih di usia yang tua masih tetap produktif. Nah, sekarang kita masuk mengapa kita harus peduli kepada lansia. Jadi amanat Undang-Undang Nomor 13 Tahun 98 tentang kesejahteraan lansia itu, lansia memiliki hak yang sama dalam kehidupan bermasyarakat, berbangsa dan bernegara. Jumlah lansia yang terlantar itu meningkat saat ini. Kemensos itu di tahun 2015 dari 16 juta lansia tersebut sedikitnya ada 2,8 juta lansia yang terlantar dan ada 4,6 juta lansia itu yang potensial terlantar. Data menyebutkan lansia mengalami kekerasan dan penelantaran. Lansia adalah orang tua yang membesarkan dan mendidik dengan kasih sayang. Jadi jangan sampai kita waktu masih kecil dididik dengan baik oleh orang tua kita, begitu orang tua kita sudah tua, justru kita tidak berbakti kepada orang tua kita. Sebagian lansia itu kurang mendapatkan perhatian dari keluarga. Lansia adalah potret kita di masa yang akan datang. Jadi satu waktu kita juga akan berada di posisi yang itu. Panti lansia itu jompo itu sangat terbatas. Jadi memang dari pemerintah itu mewajibkan untuk pengurusan lansia ini kepada keluarga masing-masing. Jadi kondisi-kondisi permasalahan lanjut usia itu diantaranya adalah perubahan fungsi organ tubuh yang menyebabkan terjadinya perubahan suhu tubuh, menyebabkan kulit kering dan keriput. Jadi ini salah satu tanda yang untuk lansia yaitu kulitnya kering dan keriput. Gangguan gerakan akibat radang sendi, tulang rapuh. Gangguan panca indera, penurunan fungsi penglihatan, penciuman, pendengaran dan pengecap. Gangguan saluran kencing tidak terkontrol terkadang. Gigi mulai goyah, tanggal, muncul penyakit Alzheimer, kepikulan, stroke, darah tinggi, radang sendi dan lain-lain. Kondisi dan permasalahan lanjut usia. Jadi lanjut usia ini memiliki beberapa permasalahan. Yang pertama itu psikososial, yang artinya diri dan hubungannya dengan orang lain. Jadi terkadang itu perubahan emosi ke pada lansia ini, misalnya muncul depresi, cemas dan ketakutan disebabkan perubahan fisik dan fungsi anggota tubuh, kesepian, teman mulai berkurang, takut tersingkirkan, takut penyakit, takut mati, takut kekurangan uang. Jadi memang ini kurang lebih wajar lah terjadi kepada kepada lansia, karena mungkin perubahan fisiknya sehingga mereka muncul hal-hal yang secara psikisnya menjadi ketakutan, karena mulai dari teman-temannya mungkin yang berkurang karena sudah meninggal terlebih dahulu, sehingga ada muncul juga rasa ketakutan kepada dirinya, takut mengalami penyakit, kemudian takut juga terhadap kekurangan uang. Terkadang juga lansia itu agresif, marah-marah, menyerang dan menendang pintu dan lain-lain. Jadi perubahan sikap perilaku misalnya cenderung diam di rumah, gerakan lamban, susah pergi jauh, murung, melamun, memerlukan teman bicara, berorientasi pada masa lampau, hubungan dengan tetangganya kurang baik. Jadi itu adalah contoh masalah psikososial dari lansia. Selanjutnya ada juga masalah spiritual atau rohani. Jadi terkadang ada lansia itu yang
jarang beribadah atau menjadi tidak sabar, kurang bersyukur, berpikir negatif dan lain-lain. Tidak tabah dalam menerima kondisi penuaannya karena menua karena harus memakai alat bantu. Kurang mau berbagi dengan orang lain, selalu menunjukkan super powernya dan menganggap dirinya selalu benar. Jadi untuk poin terakhir ini, terkadang karena lansia ini sudah hidup lebih dulu dari kita, mungkin banyak pengalaman, makanya sering berpikir dirinya bahwa dia lebih tahu dibandingkan kita yang masih muda. Kita masuk ke pembicaraan nomor 4, yaitu prinsip melayani lansia. Jadi prinsip melayani lansia diantaranya itu tidak memberikan stigma atau cap kepada lansia, tidak mengucilkan, menghindari sikap sensitif, misalnya mudah marah ataupun tersinggung, tidak membesar-besarkan masalah, menghindari sikap belas kasihan yang berlebihan, kemandirian, memberi kesempatan pada lansia menunjukkan kemampuannya, keluarga sebagai sumber pemecahan masalah. Cara menghadapi lansia yang sulit perilakunya yaitu diantaranya tetap menghormati dan menghargai lansia sebagai orang tua, bersikap sabar dan bijaksana terhadap perilaku orang tua dan lansia, memberikan kasih sayang dan menjadi pendengar yang baik bagi lansia, melakukan pendekatan pribadi misalnya dengan meminta nasihat kepada orang tua, beri kesempatan terhadap apa yang disukai lansia, termasuk kapan ia mau mandi, apa yang ia mau makan, apa yang ia mau kerjakan supaya tidak membahayakan dirinya. Jadi kita tetap harus mensupport orang tua kita yang posisinya sekarang sudah lansia. Jadi kelompok lansia ini juga rentan terhadap penelantaran. Jadi contoh-contoh penelantaran terhadap lansia itu diantaranya penelantaran fisik, yaitu kekerasan yang dilakukan sehingga menyebabkan rasa sakit, luka, cacat atau penyakit. Jadi contoh, terkadang ada yang mendorong, mencubit, memukul, tidak menyediakan makan dan minum. Ada juga penelantaran terhadap lansia itu dengan verbal, artinya dengan kata-kata, dengan kalimat. Tindakan menggunakan kata-kata yang sering kali menyakitkan ini menyebabkan seperti kayak contohnya menyebut namanya saja. Jadi kita kayak seperti tidak menghormati lansia tersebut. Kemudian menghina, mengancam, menakut-nakuti, bahkan membentak, marah dengan kata-kata. Itu adalah contoh dari penelantaran lansia terhadap penelantaran terhadap lansia. Jadi penelantaran itu bukan berarti hanya dikasih tinggal di mana begitu, tidak diurus, tapi kata-kata juga itu termasuk untuk penelantaran jika kita berkata-kata yang tidak sepantasnya. Kemudian masuk lagi penelantaran secara emosi, yaitu tindakan atau sikap yang menimbulkan rasa tidak nyaman, bahkan trauma, termasuk penelantaran. Jadi contohnya itu membiarkan lansia sendirian, membatasi bertemu teman, tidak peduli, mendiamkan, dan penelantaran. Jadi lansia ini butuh juga teman untuk berdiskusi, mengobrol. Jadi sehingga dia bisa tidak memikirkan hal-hal yang negatif di usianya. Kemudian yang terakhir itu penelantaran secara finansial, yaitu penyalahgunaan harta milik lansia. Jadi terkadang ada lansia yang memiliki harta, jadi terkadang ini penelantaran secara finansial itu memanfaatkan uang lansia. Jadi bantuan yang khusus untuk lansia tapi justru ternyata digunakan untuk yang lain, menggunakannya tanpa izin, tidak memberikan keleluasaan menggunakan uang, padahal ini uangnya sendiri. Dari penelantaran lansia itu adalah tindakan orang di sekitar lansia yang memberikan lansia tidak terpenuhi hak-haknya sebagai manusia. Contoh, membiarkan lansia tidak makan, membiarkan lansia sakit, tidak diperiksa ke puskesmas atau ke dokter, membiarkan lansia kesepian, membiarkan lansia pergi sendirian sementara kondisinya kasihan sudah pikun. Jadi kan bayangkan ibu punya orang tua sudah pikun terus mau dibiarkan pergi sendirian. Membiarkan lansia bekerja yang berat atau bekerja keras, mengusir lansia dari rumah, tidak memberikan kesempatan beribadah, ditinggal sendiri dalam kurun waktu tertentu, tidak memperdulikan lansia.
Jadi selain di lingkungan keluarga dan di lingkungan masyarakat, ada juga peran pemerintah terhadap lansia. Di antaranya itu membuat kemudahan bagi lansia dengan menggunakan fasilitas umum. Jadi memang ketika di fasilitas layanan umum itu lansia ini sering diprioritaskan untuk menggunakannya dibandingkan dengan yang itu. Salah satu bentuk dari peran pemerintah memberikan kemudahan dalam melakukan perjalanan agar pihak moda transportasi mendahulukan lansia dan memprioritaskan tempat duduk untuk lansia. Jadi ini kalau kayak di kota-kota besar, bisnya itu ada tempat khusus untuk lansia dan penyandang disabilitas atau bahkan ibu hamil. Memberikan pelayanan khusus bagi lansia di puskesmas, memberikan pelayanan atau loket khusus dan keringanan biaya untuk pembelian tiket di tempat rekreasi, tiket untuk perjalanan. Jadi kalau kayak di kota-kota besar itu tempat-tempat hiburan, tempat-tempat wisata itu kadang memberikan diskon khusus untuk lansia ketika mau masuk. Kemudian masuk ke yang berikutnya, ini ajakan kepada kita untuk bersama-sama kita peduli terhadap lansia. Jadi diantaranya itu ada banyak cara. Salah satunya beberapa caranya itu menyediakan makanan sehat, termasuk mengingatkan untuk makan. Jadi ini adalah bentuk kepedulian kita ketika kita menyediakan makan sehat dan selalu mengingatkan untuk menjaga kondisi makanannya, memperhatikan kesehatannya, termasuk mengantarkannya ke puskesmas rumah sakit atau kamar yang layak. Jadi ini kita harus memfasilitasi terus lansia untuk memperhatikan kesehatannya, mengingatkan untuk beribadah. Ini yang penting. Jadi ketika umurnya sudah lansia, kita harus rajin untuk mendekatkan diri kepada Tuhan, sehingga secara sendiri mengurangi pikiran-pikiran negatif atau ketakutan, kecemasan yang diakibatkan umurnya yang sudah tua. Memberikan kesempatan untuk berolahraga ringan, termasuk menemaninya berjalan pagi, menyediakan pakaian yang pantas dan bersih, menjadi pendengar yang baik. Nah ini yang perlu, karena lansia juga itu butuh didengar, butuh teman bicara. Mengasihi orang tua dengan tulus, memperhatikan kedekatan hubungan antara suami dan istri lansia, memberi kesempatan untuk kegiatan sosial lainnya bersama-sama tetangga ataupun teman-temannya, memberikan kegiatan yang merangsang memori daya ingatannya seperti membaca, mengisi teka-teki silang dan sebagainya. Peran serta masyarakat terhadap lansia, kerjasama dengan puskesmas menyediakan posyandu lansia, menginisiasi kegiatan seperti senam lansia, rekreasi dan lain-lain, menggalang pertemuan lansia rutin mengikuti pengajian, kebaktian, seni budaya, arisan, mengajak lansia ikut hadir dalam kegiatan gotong royong, mengundang lansia hadir dalam acara-acara RW, membantu penguatan keluarga yang menghadapi lansia yang bermasalah, merujuk ke lembaga yang terkait jika menemukan lansia bermasalah atau mendapatkan kekerasan. Ini bisa kita rujuk ke lembaga yang kompeten atau ke panti, memiliki lembaga rujukan terkait dengan kebutuhan lansia. Jadi lembaga-lembaga rujukan itu diantaranya untuk mengatasi yang dialami oleh lansia itu puskesmas ataupun rumah sakit, dinas sosial setempat. Ini untuk melaporkan ketika ada kasus-kasus terkait penelantaran lansia. Pendamping lansia, di mana pendamping lansia ini kadang ada di dinas sosial setempat. Panti lansia jompo, ini panti-panti untuk lansia yang tidak memiliki keluarga. Kelompok keagamaan yang peduli lansia, lembaga masyarakat yang peduli lansia. Jadi itulah beberapa penjelasan terkait penanganan lansia. Jadi yang perlu kita perhatikan yaitu sikap kita terhadap lansia, kemudian bagaimana pelayanan kita terhadap lansia yang mana kita ketahui bersama. Ketika dulu kita masih kecil, tentunya kita ini diasuh dengan baik oleh orang tua kita, sehingga jangan sampai ketika kita dewasa justru malah kita durhaka kepada orang tua karena tidak mengurusnya dengan baik. Jadi dari penjelasan-penjelasan ini mungkin ada yang mau ditanyakan, saya persilahkan.
kira-kira mungkin peserta lain bisa menjawab apa yang ditanyakan oleh ibu tadi. Silakan, saya persilakan. Baik ibu, terima kasih atas jawaban ibu sekalian. Jadi kita wajib untuk secara penuh peduli terhadap penyandang lansia, penyandang disabilitas, kemudian dengan lansia. Jangan sampai karena keterbatasan mereka justru merendahkan, bahkan melecehkan mereka, bahkan tidak peduli dengan mereka. Jadi sekian ibu yang bisa saya sampaikan atas atensinya hari ini. Saya ucapkan terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.